teman-teman, di sini ada 2 unit yang pastinya memakai bocap yang ini ya teman-teman, popor kayu yang pastinya udah paling murah banget. Ada dari seri Evecron dan juga dari seri Evecron ya teman-teman. Yang unit ini pastinya dia belum support untuk plenum, dan unit ini sudah support untuk plenum. Keduanya sama-sama pakai popor kayu yang udah cakep banget. Tuh unit yang Evecron yang non plenum ini harganya cuma di 2.700.000, sedangkan tuh unit Evecron yang sudah power plenum ya teman-teman, harganya di kisaran 2.850.000-an saja. Pastinya udah cakep-cakep tuh kedua unit ini. Dan untuk panjang larasnya kisaran 60 cm, tabung bocap 500 cc, chamber monoled yang pastinya masih semi sensi. Nah buat kalian yang berminat tinggal kasih screenshot dan kirim ke BT saja untuk ordernya.